Дьохсоҕоҥҥо өрүү даҕаны улуу Өксөкүлээх аатын үрдүктүк туталлар. Кини аатын үйэтитэр туһуттан манна суруйааччы олоҕун сырдатар республикаҕа соҕотох музей тэриллибитэ. Орто оскуола 1992 сылтан Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр. Силиги ситэрэн аһыллыбыт сквер оскуола уонна уһуйаан туһаайыытынан баар кырдалга тутуллан, куруук дьон болҕомтотугар, көрүүтүгэр буолара эрэбил. Бэйэбэр санаатым бу оҕолору айас арчылыы туруоҕа диибин. Арчылыы туруоҕа диэммин долгуйда ээ. Токсикула үөрэтин үөрэтиэхтэр буолла дии. Онон дьэ бу эдэр ыччаттарга мин туһаайан ити эппитим, маҕан эппитим. Билин да этэбин Өссөкөлөөҕү өрө тутан Өссөкүлээҕэр буолуо да, Лампа буоллун, Ойуунскай буоллун, кинилэринэн киэн тутта үөрэннэхтэринэ, онно өй-санаа иҥнэҕинэ кырдьык даҕаны киһи диэни килбиэннээҕэ буолуохтара диэн. Кулаковскайдар аймах бу дьоро күн үөрүүтүн бар дьоннуун долгуйа үллэһиннилэр. Сквер киһи кэлэ турар, сөбүлээн сылдьар сирэ буоллун диэн алгыстарын эттилэр. Уонна 2005 сылтан оскуола бастыҥ үөрэнээччитигэр туттарыллар Таатта бастакы кулубата Оонньуулаах Уйбаан аатынан стипендияны быйыл оскуоланы ситиһилээхтик бүтэрэн устудьуон аатын сүкпүт Милана Васильеваҕа анаатылар. Бу ананар үүнэр ыччакка, көлүөнэ ыччакка ол курдук биһиги эрэнэбит. Кинилэр маны наһаа үчүгэйдик өссө ситэрэн-хоторон хайыннаран иһиэхтэрэ диэн. Онтон биһиги бары онно кыһаллыахпыт уонна эппиттэрин курдук өксөкүлээхтии үөрэниэххэ, өксөкүлээхтии олоруохха, өксөкүлээхтии сайдыахха. 2015 сылга тыл буолан көппүт баҕа санаа олоххо киирбит үөрүүтүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй өлбөт-сүппэт үйэлээх хоһоонноро дьон өрө көтөҕүллүүтүн кытта холбоһон, Дьохсоҕон олоҕор өссө биир үтүө күнү үөскэттилэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.